kui ma soovin võrrelda poiste ja tüdrukute erinevusi nende mobiiltelefoni tootjafirmade eelistustes, siis on kõige lihtsam alustada uuesti sagedustabelist, aga võrdlevas sagedustabelist, kus on korraga nii poiste kui tüdrukute andmed. Selleks valin Insert, Pivot Table, vaatan, et andmed tulevad õigest kohast. Ja jällegi valin firma, nagu põhimiseks tunnuseks. Ja eristan siis sugude alusel vastuseid. Nii, ja nüüd ma saan, et Samsungi eelistas 25 poissi, 29 tüdrukut ja et seda visualiseerida, võin kohe koostada ka tulpdiagrammi. See tulpdiagramm näitab meile sellist pilti, et tüdrukud just nagu soosiks Samsungi enam ja Nokiat kohe tuntavalt enam. Aga see pilt ei räägi meile tõtt, sellepärast, et tüdrukute arv vastanute seas oli tunduvalt üle poole. Nii et kui me vaatame siin ainult absoluutväärtusi, et kui paljud poisid kasutavad Nokia ja kui paljud tüdrukud Samsungi telefone, siis see pilt ei räägi meile õiget juttu. Me peame väärtuste asemel rääkima osakaaludest ehk protsentidest. Selleks ma tulen siia tabeli juurde tagasi ja muudan count asemel lasendal näidata protsenti veeru koondväärtusest ehk protsent poistest, protsent tüdrukutest. Siis läheb võrdlus samadele alustele. Ja nüüd ma näen, et tegelikult poistest tervelt 60% eelistab Samsungi telefone ja tüdrukutest ainult 47%. Ja kui ma uue diagrammi joonistan, siis siin see pilt on juba teistsugune. Et Nokia eelistuste osas vahe poiste tüdrukute vahel on oluliselt kahanenud ja Samsungi osas pöördunud hoopis vastupidiseks. Tuleb välja, et hoopis poistest suurem osa eelistab Samsungi.